Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kolgam chungchang hin seikit u hitin. Kol langa hi junta ho hin alel hi jing tauvin. Hiche a chu PDF ho le Ethnic Armed Organization, EAO ho khutna hi junta ho battalion khat hin kipehdohna anei uve ti jong hi mu ahin, ti chu, PDF ho khutna hi junta ho battalion khat hin surrender ana kibol e ti ahi thu mu ahin. Hiche chungchanga hi houlimna ho hi nei u hitin, chule Burma gamsung langa hi ichan geiya update um hitam, ahilouleh tuchan geiya hi itobang thil lhung um hitam ti ho jong hi hin sei u hitin. Tuletu dinmun a junta ho dinmun hi ivetna hile vang chu kichat umtah ahilouva ahile, a sepai, a government hi alhu ding dan dinmun a hi aumtai ti ahin, battalion khat hita chu, imelmate khutna hung kipehdoh ti hi kalel mongmong tauve ti vetsahna ahin, aban le tua jong hi PDF ho hin offensive hoitah ahin bol uva, Myanmar gam pumpi a hi aning aning a hi, hita chu aumna cheh uva hi NUG ho hin alamkai uvin, mun jat chom chom a hi, operation ho hi phatetah in ahung chalhah uve ti ho jong hi mu ahin. Chule news jat chom chom a kimuna khat na chu ahile, junta langa Defence Minister pan thuphonna ana neina ho a jong hi, junta a ex-servicemen ho jong hi emergency a nahung kikou mai thei u ahi. Chule civil mi ho jong hi ichan ham khat na sepai in ahung kikou kha ahile, hichea nahung kimat kha uva ahile, hi nangho jong, nagam nanam huhna dinga government a hi, government sepai a nahung pan diu ahi ti ahi, thusoh ho jong ana nei uvin, hijeh a hi mi atamjo pi hin masanga patna government hi support lou ahiuvin. Hijeh a chu hichea hi junta hon eimatna inop ida a amaho dinga galsat sanga tia jong hi ajamdoh jong hi tampi aumtai ti ho jong hi mu ahin, ahinla tuchan geiya vang chu milham ho anop ada a matna hita chu sepai a jaosah vang hi aumchet naipon, hijongle tuletu dinmun a hi junta ho ahung lhuh tah ding uva ahilouleh a government hung kikhel dan, hung kikhel ding dan a hi ahung um ahile chun hiche ho jong hi abailam thei pen a ahin manchah diuva jong hi tahsan khat ahi ti jong chu mu ahin, hichea jong hi gave leu hen in The Times of India News ahin, hichea jong hi ana sei uvin, hita chu ethnic resistance group ho khutna hi Myanmar junta ho hin hita chu a battalion a hi surrender akibol uvin, PDF ho khutna hi akipedoh tauve tia jong hi mu ahin. Hiche keu hi ahipon tua iga het theina diuva atekahna khat gasei leu hen, eiho Indian Army ho hi itiham khat a center ahilouleh family quarter aum ahile chun sepai ho hin henge ajite achate jong akipui uvin aumpi uve. Ahinla muntin jouse a hi sepai umna jouse a hi sepai jousen jong aji acha akipui theilou ahi. Ahinla Myanmar gamsunga hi 2021 February a hiche coup ahung kipat tila, lha ni lha thum jouva patna hi sepai jite jong hi safe talou ahin, hijeh a chu sepai ho jong hin anop ada a government noiya hi natoh vang uva hi achena jouse uva hi family quarter um hen um hih jongle hita chu aji acha toh hin kilhoh lele uva hita chu pang u ahi ti ahin. Tu chunga hichea battalion khat kisurrender ho jong hi a family member ho chan geiya hi PDF ho khutna ana lut tai ti ho jong hi mu ahin. Hichea ivet nai le chun lainat um ahi, alangkhat a sei dinga chu lainat um ahi, agamsung tuchan geiya junta hon sepai military rule a akipoh jeh uva hi khangtou lou ahin, ivet nai le tuletua hi Myanmar gamsung hi Asia a dinga jong akhangtou lou loi, ahilou ahile African continent na, gam khangtou lou lah tobanga khu um ahi ni, hijeh a chu Myanmar hi i ngaito ahile, alangkhat a chu lungset a um a um ahi, ahinla tua hi PDF ho le Ethnic Arm Organization hon hoitah a government athah ahin form thei uva ahile vang chu ichan hamkhat a Myanmar gamsung hi powerful mama hung hi kit dinga jong hi ginchat khat ahi ti jong chu mu ahin. Chule hiche Myanmar hi ASEAN group a jong hi jao ahin. Hiche South Asia langa hi amahon group khat asem uva, tu chunga eiho India jaona tobanga, India in jong group jat chom chom jao a, ahilouva ahile, European country hon group 7, G20 ti ho vel, ahilouleh G7 ti ho vel asem tobang uva hi amahon jong kiloikhomna khat asem uva ahitah chu ASEAN tia hi amin vo ahin. Hiche kiloikhomna ho jong hin tua hi meeting anei kit uvin. Hiche meeting aneinauva Defence Minister pan thuphonna ana neina a chu ahile Myanmar boina jong hi agangthei lampen a toukhom uvin lang suthip uvin tia jong hi thuphon ana neiyin, hiche keu chu hilouvin Israel le Hamas kiboina jong hi thip dingin jong thupehna ana nei ti jong hi mu ahin, ajeh chu gamjat chom chom hung kisuto ahi tengle chun thuphon khat beh hi ana nei diu chu, adol tah ahin. Hijeh a chu amahon jong hiche adol tah a chu ana bol thu ahin, ahinla amaho group ma jao Burma gam boina jeng jong hi Asia in, thu imacha jong atan thei poi, ahilouleh abol thei imacha jong aum deh poi ti ahin. Hijongle hiche summit na hi tuchung, ASEAN summit na jong hi, army ho sese hi asukhom uvin, hiche vai kitetna thalkap hihen ahilouleh exercise bol dan, training bol dan jat chom chom ho ahi, kitetna hiche gam ho hin anei jiu ahin, hiche na dinga jong hi, hiche competition na dinga jong hi Myanmar in jong participate abol kit e ti jong hi mu ahin, agamsung boi lheh ahi, ahinla hiche va jong hi, amahon alamkai kit uvin hita chu aga jao uve ti ahin, hiche, competition bolna hi 20, nisim 20 a pat a 24 sung hi um ding ahi ti jong chu iga het theina diuva neocha in phon u ahin, aban le tua hi Karen rebel ho, KNU ho hin itobang thuphon anei uvam ti ahile, Brother Alliance ho jong hi tu le tua hi nasatah a pan alah uva, October lha a chu Operation 1027 hi ahin pat uva, Northern Shan State langa kona hi ahin nosuh u ahin. Chule hiche ahin nosuh nauva, amahon thuphon ahin nei nauva chu ahile, junta hon control ana bolna ho, khopi lentah tah hihen, ahilouleh town lentah tah hihen, city hijongle, hiche Shan State, Northern Shan State lang ahin, abona hi junta ho control na mun 150 lang hi tu le tua hi PDF hon kicontrol ahitai tia jong hi KNU in thuphon ana nei ti jong hi mu ahin. Hichea amahon Operation 1027 ahin pat u hi alolhing lheh jing uvin, i vet nai le chun 2021 a kona kigotna ahin nei u ahin, akigot til uva chu amaho hin kiform hoitah a kiform phot ding, defensive a hi panlah phot ding tia hi defensive ana bol uva. Hiche kikah a chu itiham khat a boi behseh ahile guerrilla warfare kiti ho, aning aning a mi, 10 ham 20 ham kiloikhom a, aning aning a attack ho jong hi abol jing tho ahin, hijongle, offensive mong mong a, hita chu junta ho mong mong attack taute tia hi bolna ho hi anei thei lou ahin, ajeh chu hoitah a training bol lou ahilouleh manchah ho jong hoitah a nei kim nailou ahin, ahinla tua vang hi amahon jong hita chu thal semthu, automatic semthu ho jong hi tampi akisem thei tauvin, kigotna ho jong hoitah a lhingsel a kigongtoh u ahitan, hita chu kigotna ho ahin nei uva, defensive dalha a offensive ma ahung kichep phat uva hi junta ho hin alel lheh jing uve ti ahin. Chule Myanmar gamsunga UN hon report ahin bol dan dungjui uva chu ahile, tua hi fresh a, masanga ana jamdoh ho chu ana jamdoh ahitai. Ahinla, hiche jouva tu le tu a, hiche PDF hon offensive ahin pat uva kona hi mi, Myanmar mi lakh ni lang hi agama kona ajamdoh tai tia jong hi UN hon report ahin thah bol kit uvin. Ajeh chu hichea hi civil mi ho hi, achate gollhang ahilou vai le apao, hita chu apasal ti ding ham. Hiche apa insunga mipa khat galkap thei kiti ho hi abon uva hita chu PDF a jao uva, agamsunga democracy um theina dinga hi pan alah soh kei u ahitan, hijeh a chu alang alanga kidouna ahung nasat teng le athoh genthei ahilou vai le ahahsa chu numei nunao ho hi ahi jiuvin, hijeh a chu junta ho hin numei chapang um talouva hi, PDF ho ahatna lang lang hi bomb akhih khum jing teng u le amahon athoh jou lou ahin, hijeh a chu, amahon jong agamsunga um ding hi hahsa asauvin, hijeh a chu mi atamjo pi hi, Myanmar gama kona hi ana jamdoh tai tia jong hi mu ahin, hiche news hi gave kit leu hen. Hiche laiya ana sei kit nauva chu ahile tu le tu a hi junta ho hi muntina hi attack achelhah in, hiche attack kibolna ho Operation 1027 kibolna a hi junta hon a base ho ijat ham khat, a camp ho, a duty post na ho ahilou le, ipi post hi jong hihen lang ahilou le a battalion ho hi jong le tampi hi a loss tauve tia jong hi hiche news a jong hi mu ahi kit in, operation ahin pat nau hi ahile hiche Shan Northern jet langa map hi gave leu chun, hiche Northern langa hi ahin pat uva, aban bana hi ahin pat u ahin, tua hi lhakhat hung lhing ahitan, lhakhat lang hung lhing kigo ahitan, hiche jeh a chu tua hi Sagaing Region hihen, Chin State hihen, Rakhine State hihen, Bago lang hihen, ahilou le Kayin lang hihen, Kaya lang hi jong le, hiche ho jouse hin aning aninga ahin pat u ahitan, tu le tua hi junta ho kiselna hi Mandalay ahin, ahilou le, Magway ahin, hiche Yangon lang ti ho vela hi amaho camp thupi tahtah umna ho bouva hi um tobang u ahitan, aning aninga vang hi PDF ho hin abona control abol u ahitai ti jong hi mu ahin, hichea hi Magway Region gave kit leu hen. Magway resident ho hin ti chu, Magway a PDF kilhengdoh ho jong hin nasatah a junta ho camp hi chutobanga hi ahal lhah uva, amun amuna hi attack chelhah a, junta ho camp hihen ahilou le a post neocha cha ho hi jong le, hiche ho jouse jong hi akap uva, ami ajamdoh teng le hin a camp ho jouse u jong hi tua hi ahal lhah peh tauve tia hi mu ahin, Magway ti teng le hichea hi imu diu ahin, Naypyidaw toh hung kinai thim, Mandalay toh hung kinai thim ahitan. Hitia chu a central langpi ho jong hi nasatah a chat uva tua hi junta ho hin alel lheh jeng u ahitan. Hiche Rakhine State lang gasei kit leu hen, Rakhine State hi het diu ahin, Myanmar gamsunga Muslim ho ana ha engbolna pen u junta sepai hon, 2017, 2014 ti lah vela Muslim, nasatah a ana engbol uva Bangladesh gamsunga alag alag a kitoldohna hiche gam chu ahin, tua jong hi AA ho hin nasatah a hiche lai ho hi operation abol uvin, amaho jong, nasatah in pan alauvin, junta post ijat ham khat jong hi alahpeh uvin, junta hon jong hitia chu amun amuna hi vanleng mangcha a hi bomb akhi jing uve ti ho jong hi mu jing ahin, amun amuna hi junta hon anoi langa hi ajo lou ahitan, hijeh a chu agalvan neisun ho hi agalmi kapna a nei talouvin, ama gamsunga amipi ho douna hin amang tai tia jong hi nasatah a NUG in jong demna anei ahin, ahile tua hi Chin State lang hin sei kit leu hen, Chin State langa jong hi jani masa lah a jong chu India toh border dunga junta sepai hon control abolnau, kho ho jong hi CNA in alahpeh in, Hita chu sepai um ho jong hi adel in, mi tampi, sepai junta tampi hi India langa ahung jamlut uve, Mizoram a hi ahung jamlut uvin, hita chu, Indian sepai ho hin mi 24 Tamu a aga thahlut kit tauve tia jong chu ana kisei in, hiche aga thahlut jouva jong hi mi 28 lang, mi 48 lang hi ahung jamlut be kit e tia jong chu mu ahin, Mizo ho channel ho jong hi iga vet na hile junta ho alhai pet u, akem uva, kona jam uva, phailei laiya alhai nauva, CNA hon akap u, akhenkhat akap lih loi jong um, akhenkhat ajamdoh loi India a, India gam a hung jamdoh loi ho jong video tampi jong ana viral in. Hiche ahi jeh a chu tua hi junta ho jong hin Chin State na jong hi adei banga gari a lut theilou ahi phat na chu jet fighter ho hi ahin mangchauvin. Hita chu aginchat chat nau PDF ho umna dinga aginchatna ho hi bomb nasatah in ana khiuvin ahile. Hichea jong hi chapang mi get athi e tia jong hi mu ahin. Atha mong mong chu mi 11 lang hi ana thau ahin. Ahinla hiche mi 11 athana lah uva hi chapang kum 5 a pat a kum 12 chapang ho hi mi nga ajauve tia jong hi, Chin State langa PDF ho hin NUG ho henga report na bol uvin, NUG ho hin media ho henga phondohna ho ahin nei uve ti ahin. Hiche Chin State kiti pen chu hichea yellow color pen hi ahin, hiche lang side hi ahile Mizoram hi ahitai. Hiche lang hi ahile chun eiho Manipur ahi kit tan, eiho chenna lah ahi kit tan. Hita chu hiche lai ho a jong hi junta ho hin tua hi nasatah a air strike abol jing uva civil mi ho jong hi ijat ham khat kitongkha ahin. Hiche sepai ho, junta sepai ho keu hilouvin, Chin State a kona jong hi civil mi tampi Mizoram a hung thahlut e ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hita hi CNA hon junta ho camp ahin lahpeh uva, amahon ahin toupha uva ahile junta ho jong thipbeh a umlou diu ahin, amun amun a hi air strike ahin bol kit diu, air strike ahin bol teng ule civil mi hi agenthei kit ding ahin, hijeh a chu ami CNA ho jong hin amipi ho hi thu apeh masat uva, hiche lai mun hi kahung lut diu ahi ati teng ule, amaho ana kikhindoh jiu ahin, ana kikhindoh nauva hi junta ho kichatna chu amaho jong hi India gamsunga hi hung jamlut jiu ahi ti chu tunia Burma gamsunga thil umdan ho ahilou vaile tuchan geiya, ichan gei apha uva, junta ho le PDF ho kikaptona hi ichan gei hitam ti ho neokhat iga het theina diuva tuni Myanmar gamsunga kiboina ho update ihin bol thei ho hichan chu ahin, tuletua vang hi Min Aung Hlaing in jong ima bol thei anei tapoi, ajeh chu agam hi hung neo deu deu jing ahitan, masanga chu aning ning anop nopna hi thu apeh a ahilou le ama jong lhaile thei ahin, tua vang hi aman jong kiselna ding hi nasatah in ahol pan tai. Ahilou le gamsunga kona jamdohna ding hi tohgon anei jing e ti ho jong hi mu ahin, ahinla proof chet vang chu akimu naipon, hijongle tuletua vang hi PDF ho hin Central lang ho jong hi ahin nailut deu deuvin, aning jouse control ahin bol jouvin, alai lang hi ahin mano jing uvin, PDF hon Operation 1027 launch ahin bol uva, offensive a ahung kichep u hi, junta ho hin athoh lel lheh uve ti chu iga het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha ihung kihilchet theinau chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.